Iko a bokhorok, a bokhorok amo waisa phuru a pai kwlangmani bokhorok. Ang a bokhorok rwi waisa phano sungya. Thokana. Thokya hwnkhe no tini hai khe buwana. My child, happy Children Day, my child. Ang tor khale, ang children no khobjak li. Moi, saluna chapri no. Yang no joli jagi koina yang sero. Hello guys, good evening and welcome back to the channel. Thaisingon chwng university ni sokpai drop, mamui songna naima se twi se kwrwi sin ro. Saka o nana bini bathroom swlamwi tong mwlang khe twi off khaijak. Tabuk hwnkhe twi rwkha, taphang se twi tamni bahai wngwi tongo. Colour bahai. Mane tamni colour sido colour bahai wngwi tongo. Mwnamani, ang tabuk tamni nam bai mamui songna muchungya hinwi tongkha. Taphang yo gema songnai bwla. Moi songnani mui kisa sokpaijak tongo hwnkhe chwng khe. Kopi ni kopi songwino naiwkha. Chwng kopi mang chai tongo. A bokhorok tongo, hwnkha khe a bokhorok rwi kopi songna nai. Oi, koroni da. Tang hwn tomato ri na da? Thokya tomato. Riya na? Ang abo tomato no berem bwtwi chana hwn tongo. Thampui bangma, thampui bangma, thampui warjak mani ang haino. Kwkwi hwnkhe video edit khainai tongo tabuk. Hello. Hello hwnde. Hello, ang paiwi ri supnai. Bini ri supjaknai bo kwbangma tongo, khe exam bo gana, tabuk bo exam swkang swkang bini ri pari ma rohornai. Tini bo exam ri tongo. Tini bo exam tongo hwnkhe ba. Daily namti mang chwng, ani khe assignment rok tongkho ang tei swibai yakho. O tini. Horo sokpaio. Phungo bachao, horo nogo sokpaio, chao thu. Amtwi mang chwng tongsu. Video khainani bo time maya hing tongkha abono sini. Mane busy wngwi tongkha la janja janja. Tini aswk din ni pore, onek din wngkha chwng video khaijaya, aswk din pore tini video khainai tongphuru teisa. Tam mui sungwi gwnang. Khai tong siri nang video edit. Ang mamui sungwi gwnang. Thampui bangmani thampui. Iko oro thampui bidi sogwi nakha tang. Iko ani kopi. Kopi rai tonmani iko. Ang khe kwkwi mui twnwi rwphaikha tabuk. Twi si mwthagwi thangkha. Twi kwrwi pathak sima tongkha. Bai se khe Maggi tong khe. Kaman khe da bak bak ya nai tei wal de na. Ni da. Supra da ni na se. Moso rok raina gana ang tabuk. Iko moso piyaj bo raina kha. Tabuk kare boksa songwi rwkha paikha. Iko a bokhorok, a bokhorok amo waisa phuru a pai kwlangmani bokhorok. Abono oro rwna jaga tei se tong. Tei se moi rwna thang pore. Aphuru na nana. Ang a bokhorok rwi waisa phano sungya. Ri sinai a bokhorok. Mai bo boksa rw sinai. Twi tamoni bahai, maida bahai wngkha manjani. Iko ani mui munkha. Kopi je abokhorok se bangwi tongsu. Abokhorok kotorma wngkha hwnkhe kopi le kisi tete si. Je tongmani di rwbaikha ang bo. Karwi sina. Swrabwi tongkha tolao. Mai sumani odek modek. Hai si yakaui mui khamdai khe hinwi karwi ma tongkha. Basin moila wngkha, basin kisa khulukjak. Paikha kam, moisongno kisa muchung digena tabuk. Iko mui nai paikha, moisongo tun digena tabuk. Ampore rokoi tongsinani. Nini kam da paikha sida. Kusa nini kam da paikha? Ani bo paikha. Tei kisisa, tei kisisa tongsu. Iko mui. Thokana. Sida, tanya je yakho. Thokya hwnkhe no tini hai khe buwana. Kabi tona nogo aswk. Thangna moisongo. Sopikya. Nini tei kunu kam kwrwi thusim tongo. Thangna twi. Wngkha mui. Cha nwngani? Sindo thangna da? Cha tong bwla sindo. Hindi. Pori to. Hare, sindo. Iko khitung. Khitung ya da. Mui tona thangma ang moisongo twi hiyo. Mui tona thangma moisongo twi hibi khe. Chakha da hinwi. Twi hibi khe. Bo hinna ler ya ta ba, ang swngo sobai ya ta. Moisongo nungkhe moisongo swngo laha. Salo khitung bo rwkthar hayo. Salo no, salo no nai nai do. Moisongo sokpai khe hwnkhe. Tei 5 minute naisingni nwng hai ukulok ukulok khitung bai nukphaio. Aboni se swkang khe thwirok tongnai do bo phaibwla. Mwktwrwi thangjak se. Hinkhe mwktwrwi thangjak phano wng tongdi do bo. Loi legi no ukulok ukulok mwktwrwi swrai phano sokpaini bo. Paikha ani video ang rwi paigena tabuk upload khai paigena. Iko chamo tongo thang, iko khitum song sokpaikha, iko omo khitum chikon. De masa khitum kotor khe beng thangsa para thangpaikha. Thangpaikha? Tongwi maya bo yango aswk khitum chikon. O khitum okra se abo, obo khe khitum chikon, abo khe khitum kotor. E khitum, tin din picnic ya hamla ha ta an chalak saja picnic hwnwi. Picnic hin saba. O nwng an picnic hin sado. Picnic ya Children's Day sin sabo picnic. Tini 14 November Children Day. Happy Children Day, children. Child, my child. Happy Children Day, my child. Ang tor khale ang children no khobjak liya. Tam hwnwi. Tamo? Teacher rok mwsao. Teacher rok mwsao. Nong bagwi da. Program borok khaio. Iko yang phika. Cha nwnga hwnwi phaibaikha. Kolom khan tong de hai khe no chwng fan ri miya. Chwng kwchang jago. Ihi an thwi kwrwi ang kwchang jago ang ri manglak fan rok. Tara de, tara de. Oh. Kolomwi ma tongnai. Children Day sipo tini, iko children. Chwrai khu. Chwng slamjakliya, chocolate kaisa phano charjakya Children Day o. Bapre, tam kisisa sui twi asa sing banta. এই 10 টাকা কেক পেয়েছি। Pusi mani hinda. Guardian rok se pusi hwnkhe. Gocha. Tincha kom wngjak. Ho. Sabo. Tam nang niya dong sa. Oi, tam mithi tongkha twi nang na de. Tamo sai muni le bo bo sai no bo rak salai. Moi saluna chapri no. Yang joli jagi koina yang sero. Di, thalu ti nang thalu, than thalu nai ro koni po. Thalu. E koi nang sai ting ani mukhang nukjaya la khe khe. Wai sina sura hai. O nang na. Buhan basa. Than nai ro koni po. Thang sina po borok. Tata sapri. Yakung sabai ka tang thani. Digonto sai man kang ke nang dilen hunjakan. Digonto ni ko se takle pujan dress se bini ama song. Sapri dress pai tu. Bon satru na. Thane, pori sidi. Tata. Moisung thangbai rokoi tonglaimani chwng kwkwi bo video rwbaikha. Naisala sinda. Chakhe chawi ri sumna sumna sumna. Mai khui tong hang. Ani online class tongo. Koita o? 9ta rok wngna. Oh. Hingke bini 9ta o online class tong phung hingke ang bo. Tao 7:30 tam tong hingke mai chabai ang bo asuk sinai ri supnani ri supjangai tong. Mai khui tong ha. Bon se naisingwi tongo mai chanani hinwi. Time manglak se ri supya hingka hingke tabuk khwna to class kwrwinya. Chiro ang thangya tong khwna lengkha. Khwna. Khwna thangya. Khwna hingke ri subwi paina nang. Khwna nwng khwna yak soni se ma rohornai nala habo. Khwna salsa tongwi rohorjaknai, khwna twma bo Friday da. O, hwnkhe Saturday rohorjaknai ang. Tini subwi khwna jeswk ma painai. Amai ma Bo naisingwi himai se tongo ang thaising nisingwi mai khuimani. Bo video edit khai tongo hwnkhe soman chana hwn naising tongo ta. Mun tap chalai sinai na. Mai khuri sinai hwnkhe. Dako. Mai se pegina. Wngkha mai khuri paikha, mai chanan hinwi. Moi songron mui kakai bai baini kopi mui. Ma obole marang suka alu bai a bokhorok simi selaha. Tamo thoka kubui soitto soitto. Okay. Moi bo motom jagwi thangkha. Emne mui to motom thasno. Haiphano kopi se kwrwi kha. Alu bai a bokhorok simi nukjagwi tongsu. Omo haino kopi mui rok. Chai pegana chwng mai phatsa, mai chabai bini bo class tongo hwno hwnkhe. Ani bo ri supjagwi tongo, mai chabai aswk ta. Aw, de. Twi twi de. Mairok chabai ang khe manwi hui rwbaikha, kwkhe tamo manwi thumuk tong. Tei gas twi rwkha bo. Thoka na? Amo wara ri me de piang. Piang ara ri di. Tahani. Oh, kubun dustbin khaga di. Dustbin tungdi nang ko. Tala suri te kha. Khato gunda. Paper dai di. Ni koro. Amo kan nang le paper. Amo. Ang tu thas ton ja. Kaisa soton di sakani no. Tekan mo belai to ruta. Tundri gana phatar. Hiam tlang lan muba. Yang tuni si phataro. Light off kha.